Hola amigos, espero que cada uno de ustedes se encuentre muy bien. Yo soy Miss Magda y en el día de hoy vengo acompañada de una amiga que se llama Rosita. ¿Quieren saber de quién se trata? Rosita es una cerdita muy inteligente y curiosa, así como son todos ustedes. Ella tenía una gran curiosidad y era la de conocer los sonidos de los animales. Pues un día decidió ir al campo porque sabía que allí podría escuchar los sonidos de los animalitos. Pues mientras estaba en el campo, caminaba. Y lo primero que vio fue un árbol grande. Y alrededor del árbol había un sonido. Pues ella abrió sus oídos, como todos ustedes van a prestar atención también, y ella se detuvo a escuchar. Y el sonido que escuchaba era el de una mosca. Zzz, zzz, una mosca. Y dijo, oh, wow, escuché el sonido de mi primer animalito. Y estaba muy feliz. Pues seguía caminando y a lo lejos vio un corral y habían allí muchas vacas. ¡Wow! Muchas vacas. ¡Mu! ¡Mu! Así suenan las vacas. Y seguía caminando y vio un laguito. En el laguito habían muchos patitos y varios maquitos o ranas. Crack, crack, crack. Así sonaban las ranitas. Y cuando miró hacia arriba, vio muchos pajaritos que cantaban a una misma voz. Pío, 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 pío. Así cantaban los pajaritos. Pero de repente escuchó un sonido muy fuerte y extraño. Y era el sonido de un lobo. ¡Aú! ¡Aú! Así sonaba el lobo. Y Rosita se sintió muy asustada y comenzó a correr. Y mientras corría, se encontró a un amigo, el perro. ¡Jau, jau! ¡Jau, jau! ¡Jau, jau! Así saludó el perro a Rosita, muy amable. Y luego encontró a otro amiguito, el gato. ¿Cómo hace el gato? Miau, miau, miau. Así hace el gato. Rosita estaba muy feliz descubriendo los sonidos de los animales. Y de repente vio varias gallinas. ¡Guau, gallinas! ¡Cocorocó! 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 Así sonaban las gallinas. Y también alcanzó a ver muchas ovejas. ¡Bé! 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 Así sonaban las ovejas. Después de esto, Rosita estaba muy feliz y decidió seguir practicando los sonidos de los animales. Yo espero que ustedes también lo practiquen en casa, porque yo ahora lo haré junto a Rosita. Le mando un beso y un fuerte abrazo. Bye. Bye, amiguitos.